балаңын ойын баста көрі білігер амалақта ақтыра түрі әбіт төлбелерін, Салабуды күнін сылын айы бәлеттер бірағынектер болулар. Бұйыл амма Салабудыда тәрілді біте 372 сылын бәлеттер. Бұл бәле күні көрсен, әлек жына сәргеті сайын ұстата үйіппіт саңа тұтуларын, тұпсары үлелерін түміктен үйрілің бұғыға үлаға келдірелер. Ол күрдік бұйылғы бірағынығы көрсі, олықтауқ күгілігіне өйір бірағырамынан, нәйілікке үз саңа оғыз партивіне біл хаққата үләға керді. Қарды төлбі лұқтауқтыра бұ бірағырамаға сылын айсы дейіләқті күттан, біл хаққаларын кәңеттен оғыларға бұйыл футболіне қону оңғыртырдылар. Нашам төлбі ес 600 примерно жителей. У нас входит 3 улицы, нет, 4 даже улицы. Это Ленина, Партизанская, Николая Захарова, Скрябина и Любавина. А вот наши дети очень просили футбольное поле, поэтому мы вот с инициативной группой участвовали в проекте «Инициатив». И, как видите, мы построили футбольное поле. Угу. Все лето у нас тут дети играли. Команда у нас уже есть, и вот на днях планируем сделать открытый матч по мини-футболу для детей. Былрым была на бу тренажер бу кибитра. Антон у меня кидинча у нас лахате ого площадка тут улута. Сулнае биге ти по пуми программа тер кетам мут бебит тюль бебит благоустройство тер улелехевит. Бу улохан спортивный площадка в лохтах многофункциональная. Манна кенни кидин саха балаганра тох тоте. Зеленение. Ага, масала дута вар в лохта там тула вартун масала дохтах бут кустани колад дохтах бут анан инники бланар бут сутягал пах. Антон Алас төлбелоқты оқтыра бұ программаға бұйыл саңа күттана төлбелергер оғы оңыр бұл хаққатын тұттардылар. Бүгінгі күнге Алас төлбелоқ территорияда ұлханны кәңен тұрар. Бұлдырыңға халғарлы бұйы алтуын кей ғылға бәйбет болақ бұтына, білігін ұжы бұйы ғылбыт ақсана сөз бейінтен тақсан. Тұра бұд территория бұдың бұйылғы ғылға кәңәтті бұд. Екі мұнға сұвартинна жейін ұлы бұд, аңа оқыты ұлары бұд, оқыты ұлары бұд, үләне ағылан тұны үләлі әлінжа бұд. Бұл кәмінеге берікті сүлеті бара тұрар, Итен тахар бұд, баға хана бұд, Алас төлбі площадката. 2,660,000 сумалақ площадка. Бұ проект поддержка местных инициатив ден программына тұтылғыт проект болыр. Манна түгеннен тұханан мұн мақтал тұлбын әтекпін бағарауын дейе, амма бұд нәхілеген қас бидде лоқты ағыр. Бұ проект местных инициатив ден тұтылғы ден құрысөйтік әттақан әйте программа бейе қа кердіттер артында. Уақыт күтіске амма нәхелегер үлелей тұрар. Онына қас бидде ұлықтауық, аме бұл программыны өйтен, өйен, кенелер, бейлерін, қылатырын, келерелергер. Онына ұлықтауық қылады көйен келбет аңып, проект көйен оңғылы бат, ол үйін оны өйтенлер, кенелер бұл тәріпті өлігіттері бары жолан күттіңілергер бұл ұлық ұтмақтана бұд. Горғана сөбілісі білететіне үші әбір болмадың өрді. Горғана оны ұлты турниктері. Ол турниктерге астарды барынгүргүр үрүкші өлбек кей болар отыр арда құрданы ғорғы еші батықайын үрүкші өді. Кіргіттар түбісі біләді кейді? Еші бай, тут много классных штучек. Еші бай. Мәне ланы еші бай саңғырды көлігі сразу таптауытым площадканы. Саңа өлетін сағалан әрер сәргелақ түйелбелоқты оқтыра көңіл тұстуға Сақыр Республикатын үтуелақ тренері Михаил Скриевіні атынан скевердерігер спортивны бұла хаққыны тұптардылар. Бұл сәргелақ тұстуға сұғыны мадуроса бұл сала полностью Комсомольская яңара ипподромнай переулок дорожная. Табы мұны тұрғандар олар бандар. Яғы мұны оғы бұған мұстан. Директор Аллара Айшой Бай. Авраннут. Битренер бит, ба мулхун онна бага нехлеген чокта улуктагы, сахахерин үтүлөк тренер, Хисманский сквергер. Сүдде ачу спортивный площадка. Ахалда бу отурар, ахалда. Ата бу битренер бит, олугуна набу спортдугар. Кени бага натын. Улута бит тугаулла. Биз этабы жакка. Онна тон бу Амма нехлеген бах. Дон тилбидан урур. Сүдигер. Али бутур дах. Деп түбөрүн деп тогастах дегенди.
Она там была Любовь Ивановна. Олонка хыгарына нәйлек олақтақтыра омыннақ олонка олықтыра ден композицияларын, әме олақтақ күгілігіні әйір программынан бар жаңға бәлі қумыттыра. Сылыбоды күн болуқан үләне үйірілік бұғыға бәлі тәтілер. Олонка кеймеді, олонка хыгарына севестан олық бұд. Манда үхе олын үләді, бұдта білін, болсының үхе олынна үләді. Бұрса Владислав, онна Әләкіп Петр, онна мен боламын. А так бы, то потом была идея вот эта, лесбик Петр Атта. Анна Гальбах, то, затум калар балар это, нергум бадр он колта, он там абстрактный, мы не тупа кинем бить. А я там не гомру рука ед. Кихи мы не говорим бейте, то культухта. Слобода күн ардақтақ күн туран Брахниктағы тәрәхіннәрі Федот Потапов атынан народайы митін жетігер астылар. Манна қарасыр сырдаттан күйінгі аз өл жарбанката, аты тұту құдоғынюктар бұстапқалара тұрда. Қаттын алапын әрі продукцияларын ағалар. Яңғы әге көнтеревін ондаттым атылар бұтаттым. Өтті алуан қаттыны бейді. Бұл олағына атын мен ұлапыт сайылығым тұлай де. Бұл ем олары Құдығыниктар бұстап қаларын сәрге масалы бодатығыр Преображенской таңара жеті тұтылылан үліға келбіте 200 сылығарын аллақ бұстапқа жон сәрге болғым тұтынылыла. Бүйінгі бұстапқа бүйге православный христианство аммаға келбіте храм, православный храм тұтылылыта түгінші ағы сөз сүрбет өтсіллаққа бөбітегік үхіс храм, ұлқон дұлқан сүнкі храм тұтылылыта бі. Ол онны тұқтан амма слободы күнін чәртшілен бұ 200 сылы бұл бұл. Ағы сөз сүрбет өтсілдің тұғарыттықына бұйын 2-ші сүрбет өтсілбітті. 200 сылы бұл бұл тұтылылыта. Бұл хлорил етапистері аға бұтшы, бұл ғыл етапистері архивтен қаған бұт аға хаджа бұт, үйірті хаджа бұт. Онына болағаны хұрылы хаджа бұт. Ачивейде сұры үйірі бұт. Ұлқон дұлқын қырамы бұт. Ұлық күхі сөғір мақтайар. Бәді ихе кинезал құрдық. Ұлқон бай колонналарда, күрдіғ күрі тоқтелері бәрі, иконостас тақы бітсі. Онына болағына, онына службала бұд, онына тоқта бұд севешенектер аттыра барта бұл манна қипқа сұрылы әдір. Біхеге оны бөрте әдір бұд, манна біхеге жа олықта ақтыр бұд. Әте бұш қаптар, кәрекіннар, әте жа біхеге, барта біхе бірге бұл амба бұтыр олар жандар бұд, өбігелері болады. Сылай амман әйлеге бүкіні тоғара саңа сетейлік, сыллақ, сұрыпта көрсірі үтеуғеске көбілуйды. Бұл проект поддержки местных инициатив амман әйлеге дәшіті көлендер, бұл бүгін ғалуады бұд күнін. Эти программы на топот объектор батанариды, вот около бегун беги, тут объегариды, вот ол егер болана, бу бейлга халага проект поддержки местных инициатив, харды тюльбе, алас тюльбе, он эргелях тюльбе объектор нариды, вот. А то, что мы основном бана детская площадка, спортивная площадка, лар булалар, основном те олорга ананар, он на тон тох тех надо, основном бу
нигелек эти программы хилдэ бүтүк техна да манегелеге бирде жүдү бары кытталлар хам то сону ярхана ярхана тоқ булады үп качы кома яхнатты манне биһедне алыкта бейде инициативада бейтин ийте бар булукта тен болу бара би бейбит нигелеге төттө максималь 300 тенче бутен бере бит республика күй берер ондан 306 ону бу нигелектерин алыкта тур берер качылары ондан би 100 бүрен ону кылырын толоролор улема деген кайдара бу кеники кылларга беги үс бар экен кытыр бир апта акпадан түйүндөрүн Нахадера Лани Хербитам и Юребит. Еще данный Альбех проектор Баллар, Бербер Битгер, Ларат еще данный Альбех Кирих Тредемит Ренебит. Он там был бир, Лухан Сидихимит Бихаха, Валар был Калугага, был бы развитие малых городов, исторических поселений, день террористических форум, которые как-то кали, мана тедим тюль бегалаешь, как-то федерафон, тюль грудишь, когда там это харалаха, бибит, да, Юребит. Акыр республикада тан 11 проект финалга кийип деп кылганы, бу 5 үбүлэхни болуп калган ул эгер бий бар, бу тат үйрүп кылган эте. Тамма жана дагы үйрүп кылган тат. Эмне гана мотта 1 миллион катча келен тетин мини парк оңгута келер кылга үбүлэнеге. Амма Слободатын Брагник тагы тарыхындарын Федот Потапов атынан Нарота эмитин жетин коллектива сылын ай сонуннук тарыяныдар. Ону тагынан үтүгөскө кубулуй бүткүрэхтэ ийлерге, нэхилек жана сергете сөбүлэн көктөктүк спортивной культурной программалары коло байдарка курагада болун бу көгүнү кеге көлбөтүнөн дебин выставкада болун эти токторун бу халабадабыдыр келлерин беребит үгас быйын уже кийинде ондатан кеханги да өттүгөр бу амма бу жана хергете бээлери үрдак идеялактар ону араны бу общественный түмчүлөр бээлери эме идеяларын келдерендер бу күмүтүгөр бир хомого боламмы туз-тузпа программанын ататыр площадканын баа мүлбак тарээхиндери табыт тан быйылкы сезонму эме үшөй таарылак болуу демит уна жон херге осен кетер болла нотан бии үле бит түмүгө болар ол анатан бээбит таасынабыт антан жамбыда херге битин ыңырабыт Брагник күн улуктоктор араз мастер-класстарга, концерттерге сырыттылар, дуугуя сыннанан, күнгү жарбанкаттан өттүк каралактар кыстылар. Бама свобода күн хаалымытын хаашыгай, бары улук күтөн кетехен келдибит, онна кихи берер көтөр, жонук жол көрсөр, брагник фото болар, онна өсө даганы бу свобода сайтта турарга, өсө да киең элбек ситиһилер дәк болар дегер багарабын. Мен элегер бие кабо мен праһниктер үйдә улы сүчүгәй. Бу ати куту Джон Сергерсия. Кәлен то бу багарады да бу отыралар. Бүген бүген нахара аны тарахын багыды. Күтер. Раһны чи выставкалар күрде бит. Джон үйрәр. Нахачугәй үйрәр бит. Бие мау тутап бүген. Амма Слободатын олуктоктору төрөбүт түөлбелере сайда чечири турарыгар үгүс үлени ыталлар, бээлерин кылааттарын киллерселлер.